Даьхни ло ахь суна аьлла. Шога, чӀогӀа шога, тоьхна оба хьала оза юха а верзийна. ТӀаккха иштта элира бах цо. ОьгӀазваха тарлуш меттиг ю-кх иза. Стаг оьгӀазваха тарлуш меттиг ю-кх иза. فالتفت إليه, Делан Элчанга юха а вирзина, цо аьллачуьнга хьажа а хьаьжна, فضحك, велавелира вайн Элча. Велакъежира вайн Элча. ТӀаккха шеца волчу кхечу накъостига ала а аьлла, цуьнан сагӀина хӀума ялийтира бах вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. КӀеда-мерза хилар, иза адам цуьнгахь гӀиллакх, цуьнан ца хаар, я и сонта хилар, я цхьа оьгӀазвахана хилар, мукъа далахь иза, мукъа далахь цуьнан бехказло а йина, цуьнан гечдеш къинтӀера волуш хилар хьагойту цо. Иштта вайн Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цо вайна хьагайтина долуш долу хазачу гӀиллакхашах ду хьуна эхь-бехк хилар. Эхь-бехк иза гӀиллакхех догӀу уггар доккха дакъа ду эхь-бехк. ГӀиллакх хуьлуш дац, эхь-бехк хьоьгахь дацахь. Эхь доцуш хила везаш ву вай заманахь стаг, эхь доцуш хила езаш ю йоӀ бохуш цхьа сонта хӀума дуьйцу. ХӀа? Эхь-бехк эцу адамегара дӀадалар, и адам долчу дӀадолуш. Цо хӀуъу дийр ду, цуьнан цхьанна эхь хетар дац, цуьнан цхьа а мах хетар дац. Цундела адам эцу ша санна долуш долу адамашна юкъахь там боцуш хила долуш долу хӀуманах дух тухуш дерг хӀун ду? Эхь-бехк ду. Эхь-бехк дӀадайлина хьоьгара, ахьа хӀуъу дийр ду. Цундела эхь долуш, эцу адамегахь эхь-бехк ду, иза хаам бо хьуна эцу адамегахь гӀиллакх хилар, эцу адамегахь адамалла хилар, цуьнгахь ийман хилар. Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, иза муха эхь-бехк долуш хиллера аьлла вуьйцучу хенахь, эцу замангахь болуш болу йоӀарий буьйцур бу вай, арабовлаза болу, вай замангахь берш бийцахь а ма вай вообще геладаьлла хьал ду. Эцу замангахь араялаза йолу йоӀ божарш гуш ца хилла, ган йиш йолуш ца хилла. ЗагӀал дохьуш баьхкина хилла болчарна, эцарна хьалха Ӏа ялайой, и загӀал и йоӀ йийша хилла волуш волчунна гайтар доцург, хьан хӀинца лелла ловзарш, базарш хилла яц. ХӀорш цхьана агӀора бусалба динахь мегаш хӀумаш дац. ДӀахуьйту свиданеш, дӀахуьйту свиданеш. Да, нагахь санна хьо йоӀ яло гӀерташ, хьо цкъа, шозза, кхузза, йоӀе хьажа гӀо бах, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхунах дохко ца валийта. Хьо гӀо, хьо гайта аса йоӀ, хьо яхь хьажа. Амма ца баха, телефон чу охьахиъна са хилла чат еттам. Со яло гӀерташ ма ву бохуш. Я яло гӀерташ ву вацахь амма, иза цхьа а ву бохуш ма дац. Яло гӀерташ волуш вала, яло гӀерташ вала, эцинца юкъаметтиг ларъян езаш ю цо. Могуш-паргӀат хаьттира ахь. Нана хӀун деш ю, да хӀун деш ву, керташкахь хӀума дуй? Аьлча со, хьан юкъаметтиг ларйича хьан ваьлла ву. Амма дена-буса хьадаийту сурт, дӀадаийту сурт, хьайоуьйту видео, схьайоуьйту видео, схьайоуьйту цхьа приход, схьайоуьйту цхьа приход. Эхь долу и ши адам. Хийла и шиъ вовшахкхетале, зинаш дина меттигаш инзаре дукха бу вайн юкъахь. ХӀунда аьлча шиъ цхьаьний долчу хенахь кхоалгӀаниг хӀун ду боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? Иблис ду боху. И шиъ бен ма дац, и телефон чохь цхьаьний ду и шиъ. И шиъ йистах даьлла санна, къайладаьлла санна лара мегаш ду ахь, и шиъ телефон чохь йоӀ связехь долчу хенахь. ХӀунда аьлча шайн луъург язйо йиш йолуш бу, шайн луъург гайта йиш йолуш бу, шайн луъучу кепара сурт даьккхина дӀадахьийта йиш йолуш бу. Цундела царна юкъахь лаьтташ иблис ду. И пайхамар къамел ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела мегар долуш дац. ЙоӀ цӀера яллал цуьнан кара телефон вообще яла йиш йолуш яц. Вай замангахь яла йиш йолуш яц. Вай Ӏаш-м ду тентак девлла санна уьш дӀа а ела. Маре йоьду, шен майрачо магайой шен, белур ю цо. Амма хьайн кертара ахь ара яллалц ларъян езаш ю иза. Телефон хӀунда аьлча, телефонца ца лелийтар, цуьнан хӀуьттаренна ма дац иза. Цуьнан хӀуьттаренна ма лелийта ма ца боху вай. Иблисо галбохуш болу вай йижарий гуш бахахь, уьш галбаха гӀерташ вай вежарий бу бохуш болу мажош йина цхьа нах ма бу. Уьш оьхьаза баха хӀуъу дийр долуш. Уьш оьхьаза баха тоьлларг машен цара оьцур ю хьуна, уьш оьхьаза баха тоьлларг духарш цара духур ду хьуна, уьш оьхьаза баха де-буьйса дайна лела цхьа нах ма бу. Цхьа Делан мостагӀий ма бу. Мажош елахь царна тӀехь. Делан мостагӀий бу. Эхь, бехк цаьргахь да дац, эхь, бехк доцчун гӀиллакх дац, гӀиллакх доцчун цхьа дин дац. Нехан йоӀ оьхьаза яккха гӀертар вац шуна цкъа бусулба стаг. Цкъа бусалба стаг нехан йоӀ оьхьазаяккхийта вац. Ша мила ву хаа деза. Вай дӀабоху иштта мел волчун, хьо мила ву хаийла хьуна. Хьо ямарт стаг ву хьо. Ямарто ян гӀерташ ма вай, Ӏака ма даьллина. Ткъа хьо ямарт стаг ца хуьлу? Цундела нехан йоӀаршца язъеш, нехан йоӀаршца оьхьазвала гӀерташ лелар иза бусалба стаг гӀиллакх дац иза. Кхин дехьа хьехор яц вай. Ткъа и Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и муха хилла аьлча, оцу замангахь хилла болуш болу йоӀарий буьйцу вай арабовлаза болу. Царел чӀогӀа эхь хеташ вара вайн Элча. Эхь-бехк чӀогӀа долуш вара, эхь хеташ вара, Ӏалайхиссалату вассалам. Вай заманга болу йоӀаргичам оцу заманга беш бага даьтта белхар бара. Боккха боху бу вайгахь бен. Доккха хӀума ду вай дӀахецна. ДӀахецна йоӀарий, и зударий, блогерш, Инстаграм хьан чу вала, хӀинца видеоролик шу йохуш, забаран приходаш еш, эцу чохь шайн зударий чу бала бой. Видеоролик йоккхуш, шен царна шен зудчуьнца видеоролик йоккхуш, забарш еш, рекламаш еш. И хӀун таг ву? Ас эр ду-кх и мила ву, и даюс ву. Даюс мила ву? Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ялсамане чу гӀур вац аьлла, шен даг чохь цхьа а ремнас йоцург ву. Хьакхи хьесапе дӀаваханарг ву. Цундела ларбан беза вай йижарий, вай ца ларбахь, цхьаммо ларбийр бац. Сийлахьчу АллахӀ Дала массо а диканехь садогӀийла вай. Хьакъикъа Ӏамал.